Nyang biasa ban meukawen upload foto bak FB, foto teungoh seuleueng-seuleueng bu, teungoh berpeluk-pelukan. Nyan sama lagée si puntông meurumpok jaroe. Kal pukheun mungkatik yajidul yad. Lagée ureuëng puntông meurumpok jaroe. Na seubahagian takalon hai baleuem kawen, le foto bermesraan ngon peurumoh, upload teuh bak FB, ikalon ngon seluruh dunia. Like and share. Nyan hana gét nyan. Jadi meunyoe memang neuk foto hawa neuk keunang, bék pajang bak FB, keubah rumoh lam album. Ingat teuntée ka meubaké peuleumah lé. Nah, na teuingat jameun, nah, kiban jameun teuh ban-ban gohlom na aneuk miet. Bék tapajang. Hana gét sikap lagée nyan, karena na cerita Saidina Umar mantong geutampa sidroe aneuk muda nyang berpelukan ngon peurumoh di tempat umum. Karena hana muruah geuanggap, kon buet nyang membuat muruah, menggugurkan muruah. Sekalipun ka haleue, ya wajar mantong lah. Bék nyang tidak wajar.